Ania La Ketdin. Ania, kumare, umay ka din ton bigat DJ Plaza ang makizumba. Wan ako, mare. Awan mo ti trabaho inton bigat. Saan kami pa imot nga ag-record iti Ania La Ketdin iso anawayaak. Nasaya no kasta. Tay kausin mo sa saan mo aliplipatan? Di pang zumba talaga. Wan ka di kumare. Nakasaga na adi di kawas ko nga usarek. Okay, see you tomorrow morning. Agawit ako matan, tayo nakaginan na. Wan kumare tane. Madlaw ana bambanog ka. Ay na, nagmayat na ito video tayo ang nagsumba kumare kita. Kita man? Oh, atay ta, buya ang mga minang. Apaw, mayat Agigidan ti mobs tayo. Siyempre, siyak din ang isuro. Isa umayat, ti panagigiddan tayo. Aywan Ipost konto man tayo ti Facebook ko. Nagmayat ngamin ken. Oray kas kasano, katadama ti nagbaliwan ti bagbagi tayo niya. Nangrunagan ka. Ha? Un man. No ti sigot apamagim kat naglukmag ka, ita, medyo nagbawas basin. Siyempre, Adi! Ikaw ba naman ang magsumba ng inaldaw? Kan maysa, liklik-likak kami ng timangan ti ado arise. Iwas carbs ba? Ay gatuan tapno at serbi na sumalumba kay di binigat. Bigbigat, ng busy ka iti cellphone mo bakit? Buy-buya ak man da iti impos ni bading iti Facebook lakay. Anya nga data? Ti pa nagsumba-sumbada ang iti binigat iti plaza. Ha? Kasla kayat ko ti makisumba kadakwada lakay. Ay una, bakit? Ang sayahat man data ang napanunot mo. Ha? Barang maksayan mamit data tabam akaslakwa. Anya man da iti ibagbagamon. Ikaw man, pudno mo tibagbagak bakit? Sana ya? Nasaya ata na panunot mo ti makisumba, tapno damot aramidam. Anya? San atay adda ka lang dito'y balay ng cellphone itag malmalam. Makisayan pa rin talukmag mo. Nasaya at ta nagsabat ta kumare. Oh, apay kumare. Nabuyak namin ti impose mo iti Facebook apa nagsumsumbayo kada dona. Nagganas niya. Un nga ron, umayak man mag. Ha? Are you sure? Si kakit di mo't insultun nakpailaang. Saan ka mo't nga insultuan kumare? I'm just assuring, you know. Si ka talaga. Ala. Kaano ka nga rod nga umay di plaza? Kat si ka man, no kaano ti ibagam nga aldaw, ta anytime kat available akmut, adda akla ang ijibalay. Okay, since tomorrow is Sunday, no Monday latan. Umay kayo talas sa nagsapa, ha? O sige, Makitkita mo ti pupus kiti Facebook niya. Iso nga amumo na niya tinas ka nakawes. Saan ka nga agdaster ta awan tinakadaster nga agzumba. Oh, apay ta kita kawas mo? ilabak lakay, tausarak inton bigat. Ha? Apay, makisumba ka matay. Wen, nagsarita kami ngamin kinibading idikalman, kat nakuna na kanyak nga inton bigatak amapan. Kasta ka rin. Kaluwa na, alaman. Ne, apay akas lakarkaritan na. Saan akasta? Talaga nga I'm challenging you bakal. Kita man no makisayan na talukmag mo. Mangas asar ka pa'y laang. Pumanaw ka man dito. Isturbo ka iti aramida. Pumanaw ka! Ay na, apaw! Kunaklaki din no, sino tinaglok maga masabat kaw.
Si kamot gayam sisel. Anya, kasla nakabut-buteng meten tilangak iti kasta a reaksyon nyo, tata. Ha? Ay, kwa. Saan mo't Saan a talaga? Tauray na lukmegak, napintasak mo. Wan mo't kidi Kahit sa dinong iti papanam, nagsapa ka mo't tag. Mapanak ijay plaza, tata. Mapanak makisumba. Anya? Makisumba. Karon, anya nga'y tinakakatkatawa itimbagak kat makisumba ako na. Ay, awan magkidi Makaisi maklaang Mala Inka, barang makisayan na tatabam. Anya! Ay, salbag kiti. Ne, apay kumare. Makabanugmat gayam tag zumba. Si kakit di man. Agdadamo ka lang amin, iso akasta. No mairwam kanto, mayatan. Urayak la na bisinan ang nagsumba sika. Na yan. Anya ti bagbagam, kumare? Ti kunak makabanugmat gayam tag zumba. Anya La Ketdin? Italaang dayta. No inaldawan, mayat. Ma-exercise ka iti gusto. Ay, mabisinak man. What? Naglingat ka laang, mabisin ka na dagos. Katuan, Si kamot ni bisbisin. Ay kala tanalpas tayo mata na nagsumba. Ura umunakan nga gawin. Sumaruno kami kini Donna. wen kumare. Umay ka yun bigat, wen no? Kutumayak apikit din na saan. Okay. See you tomorrow, kumare. Ay una yun day talingat mo, Cecil. Nagkapamaya. Ay, nagapuak ijay plaza, nana. Napan ka nakisumba. Wen, nana. Hay, urayak la na bisinan ang nagsumba. Makapabisin mat gayam, makabannog. Mala, mayat day tatapno agbawas mo't basit day tatabam. Ilakwan nakman kit diti coke, nana. Tay mismo, miss ko na siya. Char! Aniya, ay kagap-gapom anapan nagsumba. Sa ita, koktino ma'am. Mabalin mo't adanom. Ninanamat, ilakwan na kuno inak gumatang iti sa balay. Alaman laangan. Manungarod ako. Umdas ayakan ka na yun nagbasit a plastic. Nana, anya lang akit din aya. Kan ikan nakmatan iti doa a biskwit. Tayman overload. Tane, mabisinak at talaga anapan nagsumba. Ay, makabanugmat gayam ti agsumba lakay. Kunam dayta. Tadamom timapan bakit? Kanayunam ngamin tapno mairuwam dayta bagim. Ha? Anya tamom, nudagos ka kumutong. Anya? Nagmet-met ti panaglingat mo. Ay, nga rod. Urayak la na bisinan iti plaza. Nakaluto ka din iti pamigat. Ay gawa na. Itayak pa nakaluto. Kan nangana ko na. Tasan ka mutin na mauray. Inak man nga rod mangan. Mabisinak ka talaga. Ha? Nagarutin lutok ita asidan. Kan maysa. Basi lang ti sindak. Ado dyan na batay. Ha? Apay? Diyos ko. Naibos mo amin dayay. Sapay nagado ataba. Ay, unay kan Emilio. Kunaklakit din noan niya. Parikot mo ti sidaan. Kat makan nga rod. Kan maysa, nabisinanak anapan nagsumba. Iso anayadok tinakan ko arais kan sidaan. Makapakigtot ka mat sisay. Ado dayay. Ngam inibos mo. Ado nga ibagbagam. Adya serbi na ngayon dito pa nagsumsumbam no kastamay. Anya laki din.
Unay mo dito na panagang angas mo, kumare. Nagpipigsa. Hun nga rod. Ay, makabanog talaga. Nakamano ka ngaminan nga aldaw mo ita, kumare. Nudo alawasan nga umayak makisumsumba. Kasta yan. Mala. Itultuloy mo lang, mare. Makitam tumutla iti resulta ti banog mo no bumaybayag. Ay, mabisinak man. Una hindi kastoy. Tunggal malpas tayo nga agsumba. Mabisinak. Gat umunakan, kumare. Agina na kami laang kinidona. Umay kami mata. Makapaulak mo't ni Cecil niya. Wan nga ron. Kasano ka nung aming akumutong? Kat nutonggal ang gapoy di plaza, nga mapan agsumba, kat dumaga si Jetersena ni Nana Pila, nga mapan uminom iti kok, kan mangan iti biskwit ang nagsamit. Ay, una yan. Sakit inton sumangpet iti balay na, mangan manan iti rice, sapay sa nga gabsuon tinapoy na, kan kanayon akarni ti si Dana. Awan angarod no kasta. Awan serbiad iti panagsumsumba na. Awan nga talaga. Takalpasan ti panagsumba na, ipapas na ti mga namangan. Papanan lang ay, no saan alumukmag. Salbagkit di. Jak kayatan. Ha? Anyat ibagbaga madi mo kayatan. Jak kayatan ti mapan agsumba nana. Apay ngay, sayang ah. Awan matla ti serserbina ti sursuro day di abading. Wa effect mat. Aniya? Hay, nonsense asumba. Nagsaysayang aklaang iti oras ko ijay. Manunga aldaw, 2 weeks ko naman. Ha? Diyak kayatan talaga. Saan akong amapan inton bigat? Isudalatan. Hay, agbanbanugak la kunak. Sayang lang ti oras ko kunak manan. Ay kat, sayang ano, saan mo nga ituloy? Saan nana? Ti oras ko ti sayang. Ania La Ketdin. Ay ilakwan nakman kit di iti ko, tanay. Nabisinanak manan anapan nagsumba. Apay bagbagam asaan kan anapan. Sayang ah. Yak kayatan. Nonsense mo ti sursuro day abading. Anya? Kita aman ti bagi. Panagkunak kat ad dapay kit di alimok magak. Ha? Awan talaga ti serserbi ti sursuro day abading. Ay nako. No amok la kumakas ti gayam. Saan akong anap-napan. Si kakit di man. Pabasulan pa lang jagi sursuro. Na, taapay nga isakit mo day abakla. Apay, crush mo. Anya? Saan akong amapan inton bigat? Never! Ne, anya torasen. Nga mawan pa ni Cecil nga umay. Wan nga ron. Amangan kit di mat no saan nga umay. Nga taa. Amangan no na uman. Anyat pa kaumahan na nga eh. Kat, makita mo tunggal malpas ti panagsumba tayo. Kat kanayon na nga ibaga, anabambanog ka no. Mabanong ka talaga takas di kadakkel ti bagina. Agkalinduusan no kwa. Awan pa yung magagpaiso. Mala, saan tayo nga urayan? Agsumbaday kit din. Umay tulat tano umay. Ay na, kunaklaki din, no syakla ang tinangibagaan na iti kasta. At dapay mo't gayam ti sabalay. Hay, una yun da dyan Cecil. Masabat kong tulaang. Pagpiang-piang at tilubong na ti awanan bay na babae. Ibaga na, nga uray ka sa no ti panagsumba na, kat saan ako motong. Gaputawan ka no ti sirbina ti sursurom. Una yan. Kasano kumangamin ako motong nana. Awan na talaga ti serbi ti panagsumsumba na. Gaputa tunggal malpas nga agsumba. Mangan met amangan.
Dayta nga rod. Uminom iti soft drinks, kan mga iti nagsasamit. Sakit ti labay na. Saan amalagto ti kabalyo? Kasano nga ako mutong iti kasi nga ramid na. Ania La Ketdin aya. Ala, ibagam to dayta kenkwana no agsabat kayaw. Baghaam, tapno saan asika ti pababasulan na, ama kagapo, no apay asaan ako mutkuto. Oh, apay akas na tilangam, friendship. Kasla makaungungot ka nga anya. Marurutak man iti dadya sesin. Agas man taramid na. Ibagbaga na gayam iti liklikodak, ngawan sir-serbi dagiti sursurok apa nagsumba. Gaputa saan ka numat ako mutong. Anya? Saan lang may sa tao tinapan na ng ibagaan. Amin sa mutin ang karuba kat napan na imbaga dayta. Ay, unay matan ni Cecil. Tas si Kapay at talaga ti aking basol. Basol na takalpasan ti panagsumba na kumanaan mo't. Kaan akaan. Isupay kan uray madama ti sumba kat ibagbagaan mabisin ka no. Ay, ibagam tuman. Ibagam kenkwana nga uray mabisin kalpasan ti panagsumba na saan amangan iti ado. Taad-adda alumukmag at talaga. Sana madisiplinaan day dyan no maipapan iti makan. Amumatan. Arsab day dyan. Hay! Ania La Ketdin aya. Anay ko. Nagawan abain mo, babae ka? Api ngagsipat ka matlatan bakla. Anyat basol ko kan ka. Kunwari ka pa? Ha! Sika kalpasan ti aming nga efforts ko ken ka at dagayam ti bagbagam ti likliko da. Anya. Ha! Apay nga imbagbagam nga ti sir-serbi ti sursurok may papanit ti panagsumba, ha? Kwa. Siyak ka dito wan sir-serbi na? Wano sika ta wan disiplina na iti makan. Sumungbat ka! Mare. Tapno mo man niya. Nagsakit tinakam ko ken ka. Kapoy ti daytaan amwa. Pasensya ka kuman, kumare. Pasensya tarupam. Salbag kang hindi. Pabasulam datang iwat mo. No apay asan ka kumutong. Urag sumba-sumba ka. Gapo takabukab ka man. Syakit din di pabasulam. Nagawan abain mo. O niya, nag-aawid ka nga apros iti ping-ping. Dahita ti maghanap mo. Di kalat tangamin agulima. Pabasulam pa iti sa bala at tao. Ha? Ay na, Cecil. Baliwa mo na itang ugalim. Husto ti kuna ni baklagin ka. Dahita bagim ti pabasulam no apay asaan ka ako mutong. Anya. Taura siya nga asawam na panagnagak dahita. Tunggalagga po ka nga agsumba, ipapas mo matimangan amangan. Nagado alabay mo. Papanan lang ay no saan ka alumok-mag. Anya. Sa mo pabasulan ti sa bala tao. Awan talaga makaraman ka iti tungpa, iti naungat abakla. Anya kalaki din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Ania La Ketdin, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.